Manga lo paja siko ko. Alah. Turun dulu mah. Dul. Oh, Dul. Oi, Acak. Pagi hari baru, ka mano tadi pantai ko lah ko? Aduh, cari inspirasi, Cak. Hah? Cari inspirasi. Duduak, duduak. Ah, kaba? Ado carito saketek. Ko dah lah, aden ko masalah macam tu, masalah politikan jo kini lah. Ha. Yo, awak generasi milenial kecek urang kini ko nak, ha? Iyo, iyo, iyo. Milenial ko, awak harus ado pergerakan awak sebagai umat manusia di Indonesia ko seperti kelima ko nak, ha? Oh, iyolah. Batua lah. Batua, kini, bayo. Ha. Dunia ko, ndak lo dunia. Yo. Pokoknyo Indonesia awak ko lah. Yo dulu ah. Bayo, kasus korupsi ko lah bajadi-jadi. Yo zaman-zaman gaek den dulu nah, kecek gaek den mah dulunyo mangecek den agi le ko, ko aia lauik ko kanyo kariangan gaek kecek. Kali itu mah nenek, kali itu mah nenek den dulu gading. Kali itu dietong. Amal. Kan nenek ang lo gading. Nah itu yo. Yo, ko katakan dulu, nyo agi janji-janji, nyo agi janji palsu, nyo PHP awak, nyo gantuang ndak batali awak. Baalah caro. Ko samo kisah cinta jo lagu mah. Nah, itu tu, Dal. Nan kini ko, daripado ancua baradu nagari ko, janji palsu digantuang ndak batali ko, ah. Ha. Den namuah kini daftar jadi caleg, ah. Den jadi caleg? Iyo, hak jadi caleg. Den nak bagarah? Yakin den, ah. Urang dah kepiang den calian. Nyo itu, Cak. Aden lai nio jadi caleg. Cuma aden ndak tahu baa prosedur itu, Cak. Jo aden raguang jo aden. Deh lah 5 tahun nan tergabung dalam PT, salah sabuik yo nak apo, Partai Maju Mundur. Lah 5 tahun den ko mah, lah jadi anggota den. Jadi kalau prosedur beko, tingga saran sajo ka den. Nyo gitu, Cak. Aden lai nio den nak mancaleg ko, cuma bara dana e, Cak, dana e. Lai ndak kupak saku deh. Baa kiro-kiro? Soal dana ang tanyo. Aden memang ko milih waang soal dana tu den lah tahu. Waang. Woi. Urang ko. Urang ko ka digaden ko gilo. Woi, iko pantai Sekiteng ko, ah. Ah, waang se surek-surek ko mah. Lauik ko surek-surek, ah, ndak cukuik dah baang ko. Tingga gaden lai ko nyo, tau ang. Alah, karambak eh, biduak eh. Cukuik sado alah eh. Hah? Gaden se 30 bukek dulu nah. Adilah, nah. Hah? Kalau iyo, ko pasti ya. Pasti. Beko surek-surek ko den nah amanan sado alah eh. Aden nyo ragu ulang lah. Pasti info. Pasti info lah. Lah, sepakat tu ah. Sepakat. Langsung naiak namo den ka ateh. Step lah. Dul. Assalamualaikum. Dul. Oh, sia tu? Cak, Cak. Oh, Cak. Masuak, Cak, masuak, Cak. Apo tu? Wah, tu masalah puak patang. Ko lah buliah duduak den ko, ado tagak ya? Aduh, aduh, aduh lah. Iyo, masalah puak patang ko ah. Bon-bon nak payang. Iyo, apo-apo mah. Pulang mayang deh. Oh. Masalah puak patang, tapi alah tadaftar. Alah, tapi ang jadi caleg yo, Cak mah. Urang dakek pamilihan eh. Ko ado dapan. Partai Maju Mundur nomor 69 mah. Hah? Afdal PGR mah. Bukan, eh. Jadi kini di ma masalah, Cak? Yo masalah itu masalahnyo. Awak lah den atur strategi saudara den atur tu. Oh. Serang fajar awak, serang malam awak, serang siang. Otomatis awak tu harus ado. Inti kini urang yang ka diserang ni, bana? Yo, betul lah, istilahnyo model itu. Urang diserang ni lah. Kuah. Dari di atas lah. Ah, kali. Yo, iko nan paralu lah, Den. Jadi, iko gunoan sabaik-baik yo, kuah. Jadi, iko ko mangalo lah. Patut, eh. Wih, pantang. Patut diajar warga tu, ajar sajo. Wah. Oh. Pitih 2000 ke bara tahun manunggu ni ko? 35 tahun. Bara tahun. Mangko ko jaguik lah panjang di sungai ya, lele. Lah pokok dia percayo je lah. Ha. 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 Pek lah. Yo lah. Pokok dia harus manang. Kau harus tempel mana? Baik ko. Ha? Tempel. Tempel ko. Ajar sih. Ha. Kau ada jando-jando kau ya. Jan jando. Nan gadih lah. Kancang ka jando tu, rancak udah pandai namo. Kan malu tak cari tuang lah. Dah balik lah. Ayo, balik, balik. Balik ka Suliang ko, karak ajo ko. Ndak, bisuak kalau ado ka mak sudah kampanye. Ah, ado langsung apo dengan kabar tuang lah. Ang apo sih nang ko? Ah, di Twitter den ko. Mangalit Twitter. Ndak ado zaman Twitter. Ndak ado balik lah. Lah, iyolah, SMS ko. Yo, aku dah tinggal cek ko. Ah, ni. Ah, aku dah bawa ah. Ah, iyo. Tapi, lelok lah, jan ka pulo pai ko, lah indak-indak, saya tak ada timang. Yo. Yuk. Paja ko di siko lo. Model iko kan mantap. Contoh paja ko yo lai. Da, ampang pasang seker Da. Yo. Da, basi Da. Yo. Mang. Ngai bau. Skor. Ah tu. Payuang a tu? Payuang nyoblos ah. Nomor bara? Nomor 21, be, nomor 21 ko mamak awak rumah. 21 ko deh leh. Bini lah ampek, anak banyak. Kalau iko bapiliah mah, hanyo manguruih anak bini se. Cek ko deh. Nomor 9 ko. Ko Uda ko? Masih bujang-bujang ko. Masih bujang matang. Oh, gitu. Wah. Kau bisa se milih Uda, cuman yo, dek ko. Kau ndak bisa Uda tu. Pulang ke dalam bisa le ciek dulu apo. Nah. Makasih banyak, Da. Ah. Assalamualaikum. Da. Oi. Coblos yo, Da. Iya. Sesuai prosedur kan? Yo, iya. Oi! Ada? Apo? Kama? Situ ah, coblos. Situ. Oh. Lah. Ah, ado lalok dah. Oh, lah. Oh, dah. Ha? Coblos ah. Coblos. Terima kasih, Bang Pena. Iyo. Saksi nak. Apo tu, Bang? Namo, namo. Namo. Ah. Ah, nanyo tu. Nomor sekian, ah. Langsuang sajo ka tampek adiak tu lah. Iko ni, nomor HP sakalian tak? Nomor HP. Tak apo, salah coblos tu ko. Ayo, bisa awak telepon meko ni. HP. Ah, iyo, cak iyo. Yo. Cak iyo nah. Iyo. 08. Ah. Iyo, nomor patang tu mah. Nomor, mana nomor patang? Lah, iyo, nomor patang. Mana? HP, HP udah. Urang mantri, urang mantri. Sini ya, kita salah telepon ya. Deh, ko agak bimbang ko mah. Cek kawan, cek mamak. Ko nan telepon Umi tadi ko. Baco daftar namo pemilih tu lah, catat. Alah, catat dah. Halo. Halo, Ni. Ko ni ah. Ko cek mamak awak, cek kawan, a ma kok pilih? Oh, baitu. Nyo kalau pilihan tu sasuai di hati nyo. Oh, itu ni. Yolah, awak pilih sasuai hati awak, boleh. Ah, beko sasudah iko awak makan tadi lah. Ko sudah mancoblos ko awak sambil makan. Oi. Oi. Ka mamilih ndak? Lah, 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 ni. Yo, yo, dah, yo, yo. Ha, yo, dah. Pilih lah, yo. Iyo. 5.000 lah nunggu tu, ah. Yo, awak ka milih, ah. Awak ka baco-baco deh, Pak. Ha. Ha, ha. Ha? Kuning. Asin. Dah. Oi. Eh, lalu sama dah. Oh, jago lah. Ya, atu, atu, atu. Ko ado ka milih, apo caro milih? Tahu. Oh, milih. Man. Salah milih. Man. Eh, capek lah, ya. 10. Jam berapa? 10. Cek. Dah, kau nyoblos baca ya. Kan itu daftar di dunia. Ah, itu daftar lah. KK, KK apa? Ah, iya. Nulis di sana. Kau nomor berapa? Kau, si nomor berapa? bauni yang Kamih tu. Duo, satu. Yo. Duo, satu. 69. Duo, satu. Mak, 21 ke 21 sae, Bang. Duo, satu. Ya, ya, Bang. Ah, habih, Pak. Habih. Yo. Pas dia. Oh, yo. Ado lah tu, ah. Habis. Ah, habis. Yo, doh. Dah. Oh. Ngajak. Lah kacau dia mah. Berita buruk, buruk lah. Duduk, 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 duduk. Di ateh tu, duduk aja ni bawah tu, ateh tu. Astagfirullah. Ah, tu, habis kan. Buruk bana. Model ang buruk, eh? Model ang buruk, eh? Ado ang ko lah ganteng, mah. Ko masalah, ya? Ah, ado. Urang sudah pemilu tadi. Pasti dia nak emas kan. Serius lah? Yo, biaso. Oh. Yo, biaso, biaso padusi nan mamuaskan. Wah, biaso, mah. Nah. Suaro kalah, kawan, nah. Yo. Iyo. Beda bara tu? Beda duo nyo, beda duo suaro. Lamah bana barati ko kakak kan jo. Yo, tapi kan, nah. Adiak nak milih ko. Aman. Nah, ko arato dah lah, kalau ada. Aman, aman. Jan basadiah. Jan tahu beko ka urang kan banyak. Wah, giliang dia, giliang. Nah, nah, ada giliang, dia giliang, dia giliang. Ada itu lo aja. Payah lah, payah lah, giliang, dia giliang. Nah. Payah lah, payah. Tak aman. Ah, aman, aman. Ada lah payah kan, siang malam dia nak. Aman, aman. Ya, aman, aman. Balik lah. Dah, deh. Nah. Dah, payah lah. Ya. Nah, dan yo, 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 aman, aman, aman.